Kalau lo se Karbi Anglong news pen ni tum thot ke paklang pon kangtung la pen lo harohat LA long lapuson IP Chelsea la pen Kongres angbong kami alang itu candidate do la si alang li pu Timo Sangho lapen alang lipu Kongres asong yapo abarim lo alang litum terang sangho alang litum istame dak itini alang litum han karjupon han si milihin pen bor ipon pola sipu mili keceng si Karbi Anglong news pen karjupon bangge alang lipu Kongres asong yapo terang sangho han si arjupon pola so putak nang litum to dak harohat RA long alliance dopu istame dak song ni do kok ason si tekon long friendly match usi tekon long la so putak nang lihin pen PC rat han paklari oh churo lo nili keninjai la pulo at keceng ben nili har alam mingi lang de apang nili Karbi Anglong sit pho elia siddo la sit pho angbong pen nil tum dak di phu bangke airlines India Airlines jai kathasa pansi pilo lapen bukajana bangke alang li rot Kongres saya presiden lo rotoning ti pansi pipon lo lapen ke rongkhang bangke Kongres pansi India Airlines alang li hiri Agustin hi pansi pipon lo lapen PLC numa cerap tunpo adake lapen ke Amria lo bangke Victor Manse Bansi APLC candidate Bansi pipon lo lake Kongres atunta alang lipan cerabdun po lapenon nang litun harohat alam nang karjo bangke haroghara bangke ahok ter bangke nilin pa lo bangke lo lam ngelan chini o ya son se dukolo jo sita me hala dak bangke apo dolang usinili matha hai pena panisi mane tum chiwidrui atumta penap ke apor isi pichulo nili tumala so bangka chonghong ason si doko lai jo sita memo by chance hada bangke hi tumta thu prung lo program te la bangke rada tumsi haldak matha ponpo je kolo puson si ke jogi ma ko ba pan si ke jok ke meji ma la bangke rada pansi miltum bangke song honang kolo basi nilam thilap lo panike ante lapu IP Chelsea Timo Sangho han la putot arjupon sinang la harohat LA long lapuson friendly match do kok pote nang lihin pen rat pan PC paklar prang sin nilam the han the prang ka dok be nang litum media la pen ka do era phanta karom bajero la subutha ka bangke lake high command non chingwai bomlo high command tum chini po ya ICC la pen APCC la pen APSLC Central Committee President jai ka thar se chini po aso bangke mopor sinang than ko penabarnisi bangke wedwela apor dulang aso apor bang ditum chonghong po high command se jat sami decide po tapi non ki bangji la Karbi Anglong la pen Dima South District ke thom pen sit trok do sit pho bangke India Islands bangke lake clear lo lape non isit hawragar pana bangke lake high command atum sit decide po pasila non ke bangji suri hini rang koira trok la MLA Assam Assembly election bangke non alliance khala bangsa party si pini pen niltum di PLA sitame ke chenglo bike rally jointly ben si pini bang ke cheng ponpo non di pupen bang bomlo nilitum polonia long sitame pupu party ki pupe pen alliance khala so teng pen silitum puja buji dosi nona bangke poloni nilitum APSLC asai hemsi inghong teplo dadak sitame bang pharo phobak susedeji di pupen sitame kwana na hajar ne non bang bomlo asi pini pen bangke la tim Karbi Anglong pukachi pu la BJP poriborton bangke pini pena bangke theglong lo je Karbi Anglong la bangso poriborton la BJP atum ke Hangkong jati mati bhiti uhedi ho halo so slogan ke pini Karbi Anglong rada tum ke to kano tum ke thekere atum mangke kroi krelo
nolaso poriborton bangke nang nelo laso long le phelangke labangso jati mati bhiti bangke non corporeal phansi pibomlo halaso bangke rat ke chini daklo laben komane ye ke plangki pia tum phansi pibomlo company phansi pibomlo laso bangke nitum rat atum bangke dhorjo madang de ke paning ding bangun elo pusi pilia bangke ladak pulunia long sitame bike relia bangke pharo pini nang barlo lapen nilitum Kongres lapen PSLC atum sitame dipuele ke cepahai Japan lapen kapre aile sitame ala homoski arada tum sitame cepahai Japan sip ini bangke jodarlo masih kadok wera tumhana tuning rilo non ke bangja bangke labangso BJP poriborton madangte tim Karbi Anglong pu CM Tuliram Rong hangga cipuwer labangso tim Karbi Anglong BJP sorkar tumhan ke litum non ke bangje MLA election pensi parem nangpo labangso tarik sirkep avot ke joga bangke sarpu ke the kiding laben ke kadok wera tumhana tuning rilo non ke bangja por bangke litum manghunang nelo la India Airlines sahala bangso candidate phansi bot jok pet nang pokusi nerihin pen kadok wera phansame tuning ri ponlo tangte la kijutsi arjupon kongres asongya po terang sanghu pan stame lapuson harogat LEC long friendly match pote Karbi Anglong long keceng silo friendly match pote dak bangke cricket football ke patu ason le friendly match lapuson kali political long ke dak ke hai dunta second position third position hai dun chota chokche la so putha nanglihin pen PC paklar konsar lalo election po hormu ke mane second position le kidun buta ke hai pudu kalimati ba pharo pho ba pharo sivet abut etak vet abut pen le kai da ke hai lo la simo pe na langli timu so than lo je harok hata bangke non ena pani sidolan apor ni tum amata thang decide dekhe rada pantke nona matke la hai kamana tumbang ko pitong ke pena pani siang bong pitong chingwaji ne la so phansi nil tum to hong bom lo la pen bad baki am bang ke nil tum India Airlines la bang ke thanga problem avelo la sipini sitam nil tum ladak difuele bang ke hai angthek rada tum thelong po nil tum jakong che paklang dia phan anu tin rong be rong tha ego gute atok anu pentame nangbar erlo je pini peke India Airlines hainang po BJP atum rada phan chong thuyong lo chenek ong lo pusi alang litum sapi sapuan nangbar erlo lasinon ke dambia phan chisi bom lo dang thu che thai bom lo lapen dipu pen nangbar bom lo pini nang litum theglong poladak ni litum Airlines aja kong ko an thema la tangte angko puthot kijut silo epithel situm han ardu ponthuna penap ang bong jong si lapuson Airlines ave friendly match doko ko tenang litum epithel si ang bong PC la solam puyi ola bangke hai kaman dum jong si pupu buja buji dolo pulang teni tum bangke lake problem abelo te hai kaman si sia party ke japon pulodang te si hai kaman do halaso hai kaman decide lo pulang te tum bangke thang problem abelo hala hai kaman ka decide te si kumat pan ken deri piji hala solong bang si tum ke cerap dul po tapen ke non ke bangke bangke pini pen thek dak lo je BJP bangke rempo bangke lake thek dak lo chechar dak lo la India Airlines a candidate atum an ke hai lap ko pusi neli tum bangke pini pen bangke chechar lo lapen ke chini lo ini rat tame haro rat sidame pini puluni constituency de lo kapre homosi damta pini bangke la bangso bike rally pen bangke ninge chiparong pensi pini nang barlo lah rolo alang litum kongres asong yapo terang sangho lapen lapu epithel si asong yapo timung asang ho phanstame rata phan klar dak alam pachini pono la se Karbi Anglong news kelang radon phanstame milihin pen lapan si kaldom nang payer pan kaldom